Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны арратә хысырҭақәа руак аҿы имҩаԥган аҽазыҟаҵарақәа. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра ахарџьала иаԥҵоу апроектқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, имҩаԥысит аконкурстә комиссиа раԥхьатәи аилатәара. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҟны 2022 шықәсазтәи русура еихыршьаалеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра Очамчыратәи арратә хысырҭа Нагвалоу имҩаԥнагеит аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥысшьа гәарҭон атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иаман артиллериатә шьақәгылақәеи атанктә екипажқәеи аршьаҟауааи ашәарҭа аныҟало аамҭазы дҵақәас рҿаԥхьа иқәдыргыло анагӡаразы реимадара рӷәӷәара. Атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ахысырҭа Нагвалоу еиҿкааз аҽазыҟаҵараҿы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нагӡан. Иахьа ишыжәбаз еиԥш, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәак Аԥсны атәылахьчара аминистр иатәу аҟын иаҳарбан ауаҩы дзықәтәам аԥрыгала иахьатәи иҿыцу аибашьра аҟын ахархәага шзыманшәало, алҵшәа бзиа шамоу ала. Еиуеиԥшым абџьарқәа рыла, насгьы аршьаҟауаа ишырзыманшәалахо аҽазыҟаҵара. Амҩатранспорттә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу, амашьына аԥсҟы зку аҿар рыццакра, арыжәтәыжәны амашьына ақәымтәара, аҳәынҭавтоинспекциа аусура арӷәӷәара, аилагара ҟазҵаз изы ахарыԥсақәа рышьҭыхра уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аилатәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуеи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәбеи, ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадоуи. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәа агәаҽанызаара узцәырнамгарц залшом, иҭахоит хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Уи аанкыларазы иарбан шьаҿақәоу иазылхтәу ҳрылацәажәарц ауп ас еиԥш аиԥыларазы еиҿаҳкааз, иҳәеит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ лхаҭыԥуаҩ Витали Смыр. Ҳаицхырааны, мҩа иашак злалҳхуеи, ҳара ҳабашәыхәарҭоу, шәара иҳашәҳәар ҳҭахуп, планқәас ишәымоу абри аҭагылазаашьа хәыҷык амҩа иаша ахь ақәҵара. Ари аӡә имацара илымшо усуп, ҳазегьы ҳнапқәа еилаҵаны уск амҩа ҳалагар, амҩа иаша ахь ҳкылсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Астатистика излаҳәо ала, еиҳаракгьы амашәырқәа зыхҟьо аццакреи арыжәтәи, иара убас арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылареи роуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ҳреспубликаҿы аус руеит аилагарақәа алызкаауа авидеокамерақәа жәба, аха урҭ рахьтә иҟоуп атехникатә мзызқәа ирхырҟьаны аус зымуа, убасгьы ауааԥсыра рхаҭақәа аныԥхасҭартәуа маҷым. Арахь дара рыхә мариаӡам, убри иаан азакәан аилагара ҟазҵаз амашьына аԥсҟы зку ауаҩы иалкааразы ицхыраагӡа дууп акамерақәа. Одна камера, вот если её покупать, как положено, с России, там, взять новую камеру, она стоит порядка 2,5 миллиона рублей. Теперь с какой проблемой я сталкиваюсь? Вот я её купил, повесил. Её в течение 2-3 дней прострелили. Сколько раз мы её купим? Мы с этими проблемами все сталкиваемся. И мне теперь, чтобы поставить одну камеру, я больше озабочен обеспечительными мерами. То есть Аминистр иазгәеиҭеит, хықәкыс ишрымоу амашьына аԥсҟы зку ауааԥсыра ашәарҭадаратә маҟақәа рныҟәгара раларгара ргәы ишҭоу. Иҳәеит, автомашьына асаркьа зырлашьцо зегьы иамырхырц шрыхәҭоу. Аиԥылараҿы иҳәан, амҩатә машәырқәа ирыцу афакторқәа шырацәоу, ауааԥсыра рыхдырра аҽанамԥсах алыҵшәа шыҟамло. Абри астол ҳанеидтәало, иаҳҳәап, да, ҳҵас ҟәардә ишыҟалогьы ала. Уара, арыл икума, ахәыҷқәа ицума, убри ҳаизхәыцуам, убри дгыланы убрахь иҩнынӡа, ихәыҷқәа рахь, иҭаацәа рахь дизнеиуама? Баб, арыл укузар, иумжәын абри ҳазҳәо, абри ианаҳҳәалак акәуп аиааира анаҳго. Абри аремонт безопасности ҳәа ҳзышьҭоу, ари амилициа ГАИ ҳаннеиуа данаҳбалак, ас иаҳшәҵаны ҳанеислак, иаамхны икаҳжьуазар, аиааира ҳазгаӡом. Убри амашьына ҳанҭалалак инаркны, ари са сзыҳәан, сара схәыҷқәа рзыҳәан, сара сԥашьа рзыҳәан ихадароуп, ари схы сыхьчароуп, схы сыхьчар, схәыҷқәагьы сыхьчоит, сҭаацәарагьы сырхьӡоит ҳәа, убри ақыдырра, убри ҳара ианыҟаҳҵала, убранӡа ҳаннеилакоуп апроблема имараны ианаҳаӡбо, шьыжьзыҳәангьы, ҳазыҳәангьы. Азыҳәан, абра ҳара ауаажәларратә палата рганахьалагьы ҳара ацхыраара шҭахозар ҳаидгылап, ари апропаганда ҟаҵатәуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иахь имаҷмызт азҵаарақәа, аԥҟарақәа еилазго Чынуаа ахараԥса ахьынӡаршәо, зхарала амашәыр ҟалаз ашьауӷатә ус дахьынӡақәыршәо уҳәа. Ирзааҭгылан акадртә зҵаарақәагьы, ирҳәеит иахьатәи аамҭазы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа рзымхара шыҟоу, аусура инеирц зҭаху шмаҷу. Иазааҭгылан иара убасгьы абызшәа азҵаара, аҳәынҭавтоинспекторцәа уанааныркыло аԥсышәала ишымцәажәо, ҳбызшәа ақәҵараҳкроуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Арраҿы иҳамҳәозар, амилициа рҟны иҳамҳәозар, иара ҳаизаргьы унарбоит иахьа ԥсышәала ҳшымцәажәо, џьарамзар џьара ҳцәажәаӡом. Ҳбызшәа еиҭымҳтәит. Сара издыруеит, ибзиан, уара ԥсышәала даара ибзиан ушцәажәо. Уа шәара шәҟынгьы иҳәара аҭахума? Убра ҷҷаҳәа ицәажәо, уара зегьы-зегьы абра ҳара иахьа 40% ԥсышәала ҳцәажәар акәын. Агәыцә ацәажәара иаҳҳәо аҵакы, аӡәык-ҩыџьак ҳалатәазаргьы, убарҭ иҳалатәоу иватәоу иеиҳәатәу аҭак еизганы, изақәми ҳбызшәа? Аиԥылара иалахәыз аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара иахьацлаз угәы шунархьуа, ари атенденциа аанкыларазы иҟаҵатәу маҷым ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳәарас иаҭахузеи, иахьатәи шәеизара, нас, ари изызку ус планла ишәыдымызт, аҵыхәтәантәи имҩаԥысуа ахҭысқәа, амҩаҿ ауаа рҭахара изкны ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас шәаргәамҵуеит, шәгәы ргәамҵуеит, зегьы Аԥсны иқәынхо зегьы шаргәамҵуа еиԥш, убри иахҟьеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит иахьатәи аиԥылара аизыӡырҩра иҟоу. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ганрацәала ирызнеит, ирҳәеит ауаажәларратә палата алахәылацәа рыцхыраара рҭаххозар, адгылара еснагь ишрырҭо. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә автоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Родик Базба. Жәабран 3 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба аҳәынҭавтоинспекциа аколлектив дидирт анапхгаҩ ҿыц. Родик Базба 20 шықәса инарзынаԥшуа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асистемаҿы дыҟоуп. Аҳәынҭавтоинспекциа уаанӡатәи аиҳабы Баҭал Агрба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба ицхырааҩыс дҟаҵоуп. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы еихыршьаалеит 2022 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Уи иазкны имҩаԥгаз аколлегиа аилатәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иҳаҩсыз ашықәсазы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи ақалақьтәи араионтәи инспекциақәеи русура иабзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит 4 миллиардки 285 миллион мааҭ инарыцны. Убри аан дара адҵас ирыман 3 миллиардки 526 миллион мааҭ реизгара. Ашықәстәи адҵа нагӡан 122% рыла, адҵа ахыхь еизган 759 миллион мааҭ. Иазгәаҭатәуп ашәахтә аизгаразы ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рыдҵақәа шынарыгӡаз 2022 шықәса рзы. Аколлегиа аилатәараҿы иҳәан, иҳаҩсыз ашықәсазы атуризм аусхк аганахьала ирзарбаз адҵа инацҵаны ишынарыгӡаз атәы. Ҳазҭоу ашықәсазы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра хықәкыс иамоуп инарыгӡо аусурақәа рхылаԥшра рӷәӷәара. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҿаԥхьа ишьҭоу адҵақәа рынагӡара ареспубликатә биуџьет ахарҭәаара акыр ишацхраауа атәы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 100 миллион мааҭ азоужьуп. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, ҩышықәса ирылагӡаны апрограмма алҵшәа бзиақәа аанашьҭит. Ирацәаҩхеит зхатә ус иалагарц зҭаху анхацәа, убри аҟынтә ирацәоуп апроектқәагьы. Уи дырҵабыргуеит арбагақәагьы. Иаҳҳәап, 2021 шықәсазы адгылара роуит 91 проект, 2022 шықәсазы 162. Ари аус аԥхьаҟагьы ацҵаразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи иалахәуп ақыҭанхамҩеи аекономикеи афинансқәеи рминистррақәеи атәыла ахада иусбарҭеи рҟынтә ахаҭарнакцәа. Жәабран 3 рзы аминистр Беслан Џьапуа акомиссиа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирылацәажәон ақыҭанхамҩа аҿиаразы анаҩстәи ашьаҿақәа. Ҩышықәса имҩаԥаҳгаз апрограмма уи Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан иоуит, нас, аилкаара иоуеит, ишьақәырӷәӷәеит ҳәа сгәы иаанагоит, ибзианы имҩаԥысуеит. Уи шаҳаҭс иҟанаҵоит иахьа уажәраанӡа аанкылашьа ҳамаӡамкәа апроектқәа аагара изҿу ауаа, избанзар, иазгәарҭеит ауаа, ақыҭақәа рҟан, иҳараӡак нас уи ақыҭақәа рҟноуп иахьыҟоу апроектқәа, нас ргәылара, рҩызцәа, рҳаблақәа рҟан апроектқәа аус шауа, ишнеиз, мцыда ишахәҭоу, ирҭахыз. Абри апрограмма 100 миллионк иҟоу иахьа ибзианы иаҳзынагӡар, анаҩсан иҵегь азин ҳауеит аҳәынҭқарра аԥхьа абиуџьет ашьақәыргылараан иҵегь еиҳаны аԥара ашьақәырӷәӷәара азыҳәан. Убри аҟынтәи иахьа нас ҿыц ара ҩышықәса аус зуазгьы ауаа шәыҟоуп, ҿыц иалахәугьы ыҟоуп, апроектқәа анагӡара, абарҭ апрограмма анагӡара азыҳәан даара аҭакԥхықәра дуны иҭахуп, ауаа изыԥшу рацәоуп. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ареспублика Аконституциа 46-тәи ахәҭаҷ шьаҭас иаҭаны, азакәан аԥҵаратә ԥшьгара аҳасабала апарламент ашҟа инаишьҭит Аԥсны апрокуратуразы азакәан апроект аредакциа ҿыц. Ари апроект аус адулара хықәкыс иамоуп атәыла Аконституциеи азакәанқәеи рынагӡара, ахылаԥшреи иара убасгьы ауаҩы ахақәиҭреи изини рыхьчареи рус аҿы апрокуратура аусура амеханизм арманшәалареи. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Ҳаҳҭнықалақьи уи араиони руааԥсыра арҭ амшқәа рзы аӡыртә азы ауадаҩрақәа рыман. Уи зыхҟьаз, насгьы апроблема аԥыхразы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы еилылкаауан Амра Зарандиаԥҳа. Афымца алашара аамҭа-аамҭала еихшаны идырцәо иалагеижьҭеи Аҟәа ақалақьи араиони руааԥсыра аӡырыжәтә азы ауадаҩрақәа рызцәырҵит, аха излауа ала, аиԥҟьарақәа раԥыхразы Амшын Еиқәа афымцамчи аӡы канали рҽеимаданы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Анасос зырҵәо амоторқәа зегьы афымца иадҳәаланы иҟоуп. Ианыҟам аус ҳзуӡом. Отключениақәа иҟарҵақәаз, ҳаргьы хәҷык аџьабаа ҳнарбеит, ажәлар аӡы рыҭара, уа аграфикқәа, дара аграфик иҳарҭози ҳара ҳусушьеи еиқәшәаӡомызт хәыҷык. Нас ҳаицәажәан егьи, нас даҽа график уажә иҟарҵеит. Уажә иҟарҵаз аграфик, нас, усҟарагьы иаҳгәаԥхаӡом, аха макьана, нас, аус адур, ҳаицәажәеит, иадур ҟалап, нас иаҳа иҵегьы хәҷык еиӷьхоит аԥсҭазаара. Еиҳарак ауадаҩрақәа зызцәырҵуа аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра роуп, урҭ алашара рымазаргьы аӡы аҽҽаҳәа ирызхалаӡом, иҟазаргьы еиргьҳәа, мамзаргьы зынӡа ирымаӡам. Уи зыхҟьо афымца алашара ахьынӡаҟоу аӡеизакырҭақәа рҿы аӡы аизара иахьахьымӡо ауп ҳәа азгәеиҭоит аӡыканал анџьныр-хада. Алашара ҳауит асааҭ 7 рзы иаҳмоуи, абри 7 рзы ҩ-сааҭк игылан. Ари аӡы атрубақәа иртәаз адрыз зегьы иҭкәкәаны ицеит, аӡы ҭаӡам. Уа абарҭ аскважинақәа ҳара абарҭ аҷыцқәа роуп иҳамоу зегьы, ара Гәымсҭа аӡы напрямую ҳара аус адуҳалаӡом. Ҳара абарҭ аҷыцқәа рҟны иҭыганы арезервуар иҭаҭәаны, нас перекачка ҟаҳҵоит. Убри азын 7 рзы иҳаузар, абри, нас, напорно-разводящие иқәтәоу, урҭ иаҳа ирылсны ироуеит, потому что, нас, ана ироуеит анасос иаразнак. Амни арезервуар аҟынтә ироуа разводящая сеть аҟны иҟоу, 3 асааҭ аҭахуп, амни инҵәада, аус анадурлак, аамышьҭахь дара рҟны инеиаанӡа 3 асааҭ аҭахуп. Иара 6 сааҭк роуп иахьҳарҭо, нас аиҭарцәара ауп. 3 сааҭк рыла ихырзымхо ыҟоуп, аетаж аҳаракқәа рҟны инхамло ыҟоуп, ианазымхо адавление. Гәымсҭантә иаауа аӡы зегьы еиԥшу асистемала ироуӡом, иҟоуп уи иахьацхраалатәу. Гәымсҭа анасосные головнойқәа ҳамоуп. Убрантә аӡы арезервуарқәа хахь иқәгылоуп, 85, 86 метра арезервуарқәа ауп. Убрахь аӡы ҭалароуп. Аха иҟоуп араионқәа, даҽа насоскла подкачка ҟаҵаны ихагалатәуп, арезервуар ахьымнеиуа, ари аӡы анапорный ахьымнеиуа. Урҭ рграфик ҳара ҳҟны асааҭ 1 азы идырцәоит, дара рҟны инеиаанӡа ҳара ҳтәы дырцәон. Нас абри хәҷык абас еиԥшхаратәы иҟаҳҵап ҳрыҳәеит, Администрациа ҳрыҳәеит, администрациа нас Черноморэнерго аиҳабыра ирыҳәоит, нас акралҵуазар ҳбоит. Ауааԥсыра ишырцәуадаҩугьы ачҳара аадырԥшлар акәхеит, аха зегьы еицаҳзеиԥшу ҭагылазаашьоуп ҳәа азгәеиҭоит Мираб Анқәаб. Черноморэнерго ҳареи, конечно, аус еицаҳуеит, ҳаицәажәоит, ҳаиҿцәажәоит, ирылшо аҟны ацхыраара ҟарҵоит. Ҳазегьы абра агород ааны ҳанхоит, ҳара ҳаума, шәара шәоума, ҳазегьы убри ауп, ҳаԥсҭазаашьа акоуп. Ҳаргьы нас даҽа планетак аан ҳаан ара ус ҳауӡом. Аҩны, нас, аҩны, ҳаргьы аҩны убра аведроума, кастриулиоума, бакоума, зегьы иаҳбо зегьы рҭәны иҳамоуп. Абра аус зуагьы, ажәларгьы, агәылацәагьы, издыруа аҭынхацәагьы ҳамоуп. Урҭгьы убасоуп изҿу. Аӡыканал анџьныр-хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, хымш раԥхьа аӡы иацыз ауадаҩрақәа еиҳа имаҷхо иааиуеит. Уи зыбзоурахаз актәи амш азы афымца лашараз иалагалаз аграфик ахьырыԥсахыз ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс актәи амзазы аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы иахыԥхьаӡалаз ахәԥса иартәит 183 миллион мааҭ инарыцны. Адҵа нагӡан 111 процент рыла. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра аҳазалхратә еилакы асаит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, асабша ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Амҽыша амш еилгоит, уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.